Kapian. Yupian. Go Pedro. Naka-blue si Pedro, naka-blue. Yun, no? Uy, shout out dra sa taga Panabo boxing team, ha. Shout out sa inyo hara mga dola. Sayo yung tarong, sayo yung tarong. Shout out Kuya Bidal Angkahas. Enough with the pictures. Shout out Super Boys. Tayo labot ng mga kuwanin niya. Supporta lang tayo na itong kuwanin. Sa babayan. Uy! Maan, yun, nakasabayan. Yun, no, tinamaan ng hoko. Tinamaan yun, no. Ayan, pinaka-idol na ako, si Jake Bonilla, oh. Tol. Shout out, Tol, Jake. Miss you, Tol. Oy, Axel Arnan. Shout out. Dira sa Iligan. Hindi, si ano yan, si Taduran. Pedro Taduran. Follow nyo mga idol from Cebu, Talisay, Arisgado, Jumari. Shout out, please support sa Paloan ka Sikyo Vlog. Shout out natin ka Sikyo Vlog, oh. Shout out from Outmate, your classmate in BUDC. Wow, shout out sa klase GB Naps. Shout out, mate. Shout out. Atong ano dyan, no? Classmate na to sa Itito. Shout out, Dol. Shout out from Northern Samar, Dala family. Maka-shout out lang ko pag kanang kuan. Pag in sa round, di ko ka-shout out kay Nice Sounds. Negro Occidental, shout out. Kevin Pitulan. Brian Liagan, Wilson Tatom, shout out. Wilson Junior. Kasikyo Vlog. Kasikyo Vlog, ano ba, sa April 18. Madayon pohon. So yan. Oy, shout out loads from Bulihan, Cavite. Oy, shout out sa mga taga Bulihan, Cavite, idol. Shout out, Dol.